العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا، أما بعد. فإن من الأشياء التي لا يفسد بحصولها الصوم. Марха ца духуш или ца духуш долу хӀуманашах ду خروج المني من الرجل أو المرأة بسبب احتلام في نهار الصوم حال النوم. Стаг или зуда дижина Ӏад заман чохь цунах адам кхоллуш долу хи набарх далар. ГӀенахь цунна и хӀума тӀедоьжча, доккха дийча тӀедоьжча, цо марха ца дохадо цунна. ولا يفسد به الصوم باتفاق العلماء, цуьнан марха духуш ца хилар массо а Ӏеламнехан барт хилла сецна ду. لأنه يخرج بغير إرادة من الإنسان وقصد, цунна шен лаамца хилла хӀума и доцу дела. То есть цунна подконтрольный хӀума доцу дела иза. ومن الأشياء التي لا يفسد بحصولها الصوم أيضا خروج القيء. Адамийн лаамца доцуш адам бӀаьттар. وهو عصارة الطعام والشراب, даарх хуьлийла, маларх хуьлийла иза, من المعدة بغير تسبب من الصائم, марха кхобуш волчо Ӏаьтто лелийна бахьана доцуш Ӏаьттохь. ولا يفسد الصوم باتفاق العلماء, массо а Ӏеламнехан барт хилла ду шуна, Ӏаьтторца марха духуш ца хилар, цо шен лаамца дина дацахь. وصح أن ابن عمر, Ибн Ӏумарс, Ӏумар ибн ал-Хаттаби кӀант, аьлла аьлла сецна ду, رضي الله عنه: من ذرعه القيء, Ӏаьттавинарг мила валахь, فليس عليه القضاء, цунна тӀехь дац и марха декхар, и доьхна а дац боху маьӀна ду цуьнан иза. Башхалла хӀун ю вай хьалха дийцинарг хӀокхунна, вукхунхьа шен лаамца Ӏаьттавина иза, бага пӀелг Ӏоьттина, цхьа хӀума, цхьа бахьана хӀоттийна. А хӀокхахь шен лаамца доцуш Ӏаьттина ву шуна. Шен лаамца Ӏаьттинарг марха духуш ду, юха мархи бутт тӀебале декха дийш ву иза. Амма шен лаамца доцуш Ӏаьттинчун марха духуш дац, и марха шен кхидӀа кхаьбча волуш ву, и декха дезаш дац цо иза. ومن الأشياء التي لا يفسد بحصولها الصوم أيضا إنزال المني بسبب التفكير في الذهن بالجماع وأمور الشهوة، وسواء غلبه التفكير أو استدعاه بنفسه. ХӀинца хӀокху хӀумано марха духош дац боху, и де я и дан мегар ду боху дац шуна. И хӀума хилахь духуш дац боху ду шуна, хӀинца хӀара ву хьахош дерг. Цхьана стага я цхьана зудчо противоположный полан ойла а йина, марзо эцар бохуш долу шен коьрта чохь цунна ойла яр бахьана долуш, цунна тӀедоьжна долуш долу лийчаро шахӀват меттах а даьлла. Цо йина действие йоцуш, с условием цо йина действие хила йиш яц. Просто ойла яр доцург. Цхьаллиго цхьана хьарам хӀумане хьаьжна хилла дац цунна иза, я куьг Ӏоьттина дина хилла дац цунна иза. Просто шен коьрта чохь цо йина ойла бахьанехь цунна и лийчар тӀедоьжнера аьлла, цунна марха духуш дац. أما إذا فكر بقلبه من غير نظر فتلذذ فأنزل فلا قضاء عليه ولا كفارة بالإجماع. Шен дагца цо ойла йина, цхьалле вон хӀумане хьаьжна а вац иза, я цхьана хӀуманах куьг Ӏоьттина а вац, вай ма-аллара, ойла яр ву тӀедеана долу хӀума и долу дела, цунна шен марха дӀакхаьбча вела иза. ومن الأشياء التي لا يفسد بحصولها الصوم أيضا خروج المذي بسبب مس للمرأة أو تقبيل أو تفكير بشهوة، وإلى أنه لا يفسد الصيام ذهب عامة الفقهاء. ХӀара дерриге хӀумаш вайн дийца хала далахь, вайн довза дезаш хӀумаш ду уьш. ХӀунда аьлча вай хӀинца дийца эхь ду бохуш Ӏаддуьту, амма хийлаза и хаттарш деш карадо вайн. Ца дуьйзу дерриге хӀумаш. ХӀусамда шен хӀусамнанна барт баьккхинера аьлла, я цо и марйоьллинера аьлла, я цо и хьаьстинера аьлла, цунна мази олуш, адам кхоллуш долу хинал хьалха арадолуш долу хи арадаьллера аьлла, марха ду я ца ду? Ӏелам нах ца ду боху. ومن الأشياء التي لا يفسد بحصولها الصوم أيضا التقطير في الإحليل. والإحليل هو ذكر الرجل ومثله رحم المرأة. Зудчунна или стагана лоьран тӀе вахча мархи баттахь, оцу лоьро олу хьанех хьуна оцу хьан бехке метте, Цхьа маха бу чу бахийта безаш, цхьа хӀуманна, цхьа цӀано ян езаш, я, масалан, я лечение еш. Оцу хӀумано зудчун хуьлу я стагана хуьлу иза марха дохадой аьлча, ца дохадо боху Ӏелимнаха. فإذا وضع فيهما دواء نهار الصوم, багахь марха а долуш цунна оцу шинне, я зудчун, я стагана оцу бехке метте и дарба чу дилча, فإن الصوم لا يفسد عند أكثر العلماء, дукха болуш болчу Ӏелимнехан дешна тӀе а тевжина, цунна марха духуш дац, духуш ду аьлларш балахь, то есть гӀолехь йолу мнение, дукха болуш болчу Ӏелимнехан мнение ю боху. لأنه لا منفذ بين الذكر والرحم وبين الجوف يوصل ما وضع إلى داخلها. Цунна бехке йолуш йолчу меттаний, цунна желудоканий юкъахь связь йоцу дела, прямой тӀекхочур йолуш иза. Цундела цунна марха духур дац боху, при необходимости цо и дарба леладахь. وعلى هذا تتخرج جملة من الأشياء المعاصرة فلا يفسد بسببها الصوم. Цундела цу тӀе а тевжина, оцу кепара лелош долуш долчу хӀуманаша адамийн марха дохош дац. ومن أمثالها إدخال أنبوب القسطرة عن طريق فتحة الذكر، أو إدخال منظار الطبي عن طريق فتحة الذكر أو الرحم. Зудчунна цхьа проверка ен заман чохь или стагана цхьа проверка ен заман чохь оцу бехке метте чу йогӀуьйтуш йолу шланг хуьлуьйтур иза, я медицинский куьзга хуьлуьйтур иза, оцу хӀуманца хьажаро дохадой цунна марха, ца дохадо боху. أو إدخال محلول لغسل المثانة. Зудчун бехке меттиг цхьа операци яле хьалха я кхечу хӀуманах изнутри чу кхоршуш долу хино ца дохадо шуна цунна марха боху. أو مادة تساعد على وضوح الأشعة. Адаман, стагана я зудчунна узи йоккху заман чохь тӀехула или чухула бехке меттан юьтучул гел ялахь, и санна йолуш йолчу хӀумано адамийн марха дохош дац шуна боху. أو عمل لولب في الرحم أو تنظيف المهبل. Зудчунна, вай ма-аллара, я стагана Ӏавратца связанный мел долуш долчу хӀуманна лелош долуш долу дарбано, извне тӀехула агӀор хуьлуьйтур иза, я чухула агӀор хуьлуьйтур иза, оцу дарбано цунна марха дохош дац, оцу леченино цунна марха дохош дац аьлла, иза аьлларг Ибн Баз ву, и санна кхиболуш болу баккхий Ӏелимнах бу. ومن الأشياء التي لا يفسد بحصولها الصوم أيضا الأكل والشرب نسيانا. Иштта марха дохош дац шуна нагахь санна адамо яа миънехь, я цхьа хӀума меллинехь, виц а велла. Вицвелла яа миъна цо, я вицвелла хи мелла цо. أو فعل أي مفطر نسيانا. Я марха дохош долуш долчу хӀуманашах муьлхха а хӀума вицвелла, баккъал даггара вицвелла дина ду-кх цо иза, хаа хууш дина дац цо иза. ТӀаккха а ца доху цунна иза боху, пайхамар аьлла долуш долчу дешан тӀе а тевжина: من نسي وهو صائم فأكل أو شرب. Шен марха а долуш вицвелла цхьамма яа миънехь, я цо цхьаъ хи меллехь, жидкий хӀума цхьаъ меллехь, فليتم صومه, шен марха кхидӀа кхобийла цо боху пайхамар, فإنه أطعمه الله وسقاه, Дала яийна, малийна ю шуна цунна, марха ца доху шуна цунна боху. Вицвелла ахь дина долуш долу марха дохош долу хӀумано хьан марха дохош дац боху пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. ومن الأشياء التي لا يفسد بحصولها الصوم, марха дохуш доцуш долчу хӀуманашах ду, ما طار إلى حلق الإنسان أو دخل إلى جوفه بغير إرادة منه واختياره. Адам легашка цунна шен лаамца а доцуш легашка цхьа хӀума яханехь, тӀаккха а ца доху цунна марха боху. Масалан, багахь марха ду цунна, цо бага гӀаттийначу моментехь бага моз иккхина цунна, я чуьрк иккхина цунна, и ца хууш кийра яхана цунна. Марха дохий цунна? Ца доху боху. Я бага гӀаттийначу оцу моментехь чан яхана цунна бага, я латта дахана цунна бага, я кӀур бахана цунна бага. Цо цунна марха дохош дац боху, хӀунда аьлча шен лаамца цунна хила хӀума доцу дела. Иза Ӏеламнехан барт хилла хӀума ду, и дохуш ца хилар боху. ومن الأشياء التي لا يفسد بحصولها الصوم أيضا, марха ца дохуш долчу хӀуманашах ду, وصول شيء إلى حلق الصائم من ماء المضمضة والاستنشاق بغير قصد ولا إسراف ولا مبالغة من المتوضئ. Нагахь санна хьо ламаз оьцуш валахьа, Ахь бага мер чу хи кхаздеш ду хьан марха далахь, и бага мер чу кхозуш долу хи ца хууш хьан легаш даханехь, ца хууш хьан легаш даханехь, я мер чухула, я багахула, хьан марха духий боху, ца духу боху, нагахь санна, и марха духаран кхерам бу аьлла долуш долу хьадисан тӀе а тевжина хьо ларлуш ахь и дина далахь. И хӀун боху цо? وبذلك قال كثير من الفقهاء, дукхахболу Ӏеламнехан мнени ю иза ца духуш хилар боху. لأنه وصل إلى الحلق, цуьнан легаш и кхачар, بغير إرادة ولا تقصد ولا تجاوز, шен лааман цуьнан хила доцу дела, и ларлуш волушшехь. وأما إن بالغ فيهما حتى سبقه الماء إلى حلقه فيفسد صومه عند المذاهب الأربعة. Лар ца луш цо ламаз эцнехь, и лар ца луш бохург ду. Бага мер чу хи кхозу заман чохь пайхамар ларлуш хилла аьлла марха долуш волчун. И тӀех чӀогӀа бага мер чу хи ма кхоьрзийла, бага мер чу хи ма кхоьрзийла боху пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, хӀокху хьадисехь: وبالغ في الاستنشاق, айхьа ламаз оьцу заман чохь, мер чу хи кхозу заман чохь дикка чу озош, дикка хьайн мер чу массо а метта кхочий чу озийла ахь боху пайхамар. Иштта бага кхозу заман чохь, багахь хи долуш, иштта легаш хьала а дохуьйтий, гӀовгӀа еш хьан легаш а кхочуьйтийла ахь боху, нагахь санна, إلا أن تكون صائما, хьо марха долуш вацахь. Марха долуш валахь ма дойла ахь аьлла. И ма де аьлла долуш долу дела, пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. И цо ма де аьллачу нахана хьайна хууш ахь и дадина легаш хи дохуьйтий ахь боху, тӀаккха в этом случае марха дохур ду цуьнан. Юха доькхур ду цо и марха. Амма вуьшта вай обычно оьцуш долу ламаз ци бага мер чу хи кхозу заман чохь вай ларлуш и кхаьчча, цо дохош дац. ومن الأشياء التي لا يفسد بحصولها الصوم, марха ца духуш долу хӀуманашах ду, فعل شيء من المفطرات على وجه الإكراه من قبل الغير، سواء فعله المكره بنفسه أو فعل به من قبل غيره. Адамега марха духуьйтуш долуш долу хӀума нуьцкъаш дайтинехь, я цо ша тӀе хӀума тӀе топ хьажийна, ахь и ца кхаллахь, ахь и ца дахь, хьо вуьйр ма ву аьлла нуьцкъаш дайтинехь, я цхьамма сий ца веш кхечо цунна малийнехь, я йийнехь, марха духий цунна боху, ца духу боху. ХӀунда аьлча иза тардина ду Къуръан чохь Дала аьлла долуш долчу хӀуманах: من كفر بالله من بعد إيمانه, ша иман диллинчул тӀаьхьа керстанал диннарг мила валахь, цунна керстанал хуьлуш ду шуна боху. إلا من أكره وقلبه مطمئن بالإيمان, нуьцкъаш керстанал дайтинарг воцург, нуьцкъаш и керстанал тӀедогӀур долу хӀума шега цхьамма дайтинарг воцург. ولكن من شرح بالكفر صدرا. Ла а лууш, кхета а кхеташ, ша дуьйцург нийса а хеташ, цо и куфр динехь, куфр ду, амма нуьцкъаш цуьнга и куфр дайтинехь, куфр хуьлуш дац иза. ومن الأشياء التي لا يفسد بحصولها الصوم, марха ца духуш долчу хӀуманашах ду, تذوق الطعام على طرف اللسان لمعرفة حلاوته أو ملوحيته. Яам еш йолу багахь марха долуш йолу зудчо Ӏайга тӀехь яам хьаэцна, тӀе мотт Ӏоьттина, цунна къаьхьа ю теша, туьха таса езаш ю теша, я дукха тӀех мерза ю теша, цунна чам баккха, яаман чам нисбан цо тӀе Ӏуттуш болу мотто, цунна марха дохош дац боху. Иштта ду боху, берийн кара цхьа хӀума дӀаеллий хьалха и онда елахь, бага а йиллина, жима цегаш Ӏовша а Ӏевшина и дӀакховдаяр, я йоккха хӀума багахь цегаш кагга а йина, кусок йина цуьнга дӀаялар жимачуьнга, масалан. دون بلع ذلك ولا وجود لطعم في الحلق, кийра яхана цунна хӀумма а яцахь, я цунна чам цунна легашкахь хаалуш бацахь, марха дохуш дац цунна боху. Иза диъ мазхӀабо аьлла ду боху. إلا أنه يكره عند عدم الحاجة باتفاق المذاهب الأربعة, цхьа при необходимости хьашт долчу хенахь бен дийр дац и боху, хьашт доцуш дара нежелательно ду иза боху, мархана. لا بأس أن يتطعم القدر أو الشيء, аьлла Ибн Ӏаббас олуш волу сахьабичо, яамана чам баккхарх, цунна чоме хьажарх, и чам тобе заман чохь хӀумма дац аьлла сахьабичо. Иза пайхамарегара хьаэцна ду цара, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. ومن الأشياء التي لا يفسد بحصولها الصوم أيضا, марханаш ца дохош долчу хӀуманашах ду, القبلة والمس والنظر للمرأة إذا لم يصاحب بإنزال المني أو مذي. Марханаш дохош дац, нагахь санна хӀусамдас шен хӀусамнанна барт баьккхинехь, я цунах хьакхавеллехь, я цуьнга хьаьжнехь, Оцу хьажаро, куьг Ӏоттаро, хьастаро оцу стеган я оцу зудчунна марха дохош долу хӀума цунна тӀедоуьйтуш дацахь. То есть цунна дегӀах шахӀват, страсть меттах а яьлла, цхьа хи арадолуьйтуш дацахь. لما صح عن عائشة, Ӏайшатах лаьцна дийцина долуш долчу хьадисан тӀе а тевжина, رضي الله عنها, АллахӀ реза хуьлийла цунна, цо боху: أن رسول الله صلى الله عليه وسلم, Делан элча, كان يقبل, цо шен хӀусамнанна барт баккхара, وهو صائم, шен багахь марха а долуш, وكان أملككم لإربه, шен шахӀват лардарехь шоьл чӀогӀа вара иза. То есть и де бохург дац, и динчул тӀаьхьа хуьлуш йолу результате хьаьжжина ду цуьнан мархин хьал боху. ومن الأشياء التي لا يفسد بحصولها الصوم, марха ца дохош долуш долчу хӀуманашах ду хьуна боху, بقاء الجنب على جماع، من الجماع أو من جماع أو احتلام، أو المرأة الحائض والنفساء إذا طهرت بالليل من غير اغتسال حتى يطلع عليه الفجر. Масалан, буьйсанна цӀийндас шен хӀусамненца марзо эцна, тӀаккха марзо эцарх лийча кхиъна вац иза, Ӏуьйренга ваьлла иза, лийчина вац иза, ламаз хан тӀе а хӀоьттина. Шен нигат дина, вай селхана ма-аллара, шен нигат а дой, оцу стага, оцу зудчо шен марха кхидӀа кхобу. Юха лийча а луьйчу уьш, сама а бойла шаьш ламаз цӀано эца заманчохь лийча а луьйчу уьш. Иза ду хьуна хьал хьайд долу зудчунна, тӀаккха нифас долу зудчунна. Ламаз дан йиш яц церан, амма марха лаца нигат дина, и марха дӀадодалийта йиш ю церан. لما صح عن عائشة رضي الله عنها, Ӏайшатах лаьцна сецна долуш долчу хӀуманна тӀе а тевжина, كان رسول الله صلى الله عليه وسلم, Делан элча вара, يدركه الفجر, Ӏуьйра хан тӀехӀоттара цунна, في رمضان, мархин баттахь, وهو جنب, доккха лийчар шена тӀедоьжна а волуш марзо эцарх, من غير حلم, лийчар набарх тӀедоьжна а дацара цунна, فيغتسل ويصوم, лийча а лийчара иза, ويصوم, марха а лацара цо. Но и марха лаца хан тӀекхаьчча шен нигат дора цо. Лийча ша кхиъна вацахь. ومن الأشياء التي لا يفسد بحصولها الصوم, марха ца дохош долчу хӀуманашах ду, بلع الإنسان ريق ولعاب نفسه حتى ولو كثر ما دام في محله وهو الفم. Хийлас деш хаттар ду-кх, багахь марха долу заманчохь багахь туйнаш гулло-кх адамийн. Шен лааманца дац, гулдеш вац иза, делахь гулло-кх цунна иза хийлас. И шен багахь долуш долу туй дӀакхаьллинера аьлла, марха дугӀий цунна боху? Ца дугӀу боху Ӏелимнаха. وقد صح عن بعض الصحابة أنه قال, цхьаболчу сахьабаша аьлла, цу дешна тӀе а тевжина ду иза: إنما الفطر, марха дохош долу хӀума, مما دخل, адамийн кийра даханчух ду, وليس مما خرج, цунна кийрара арадаьллачух дац. Цигахь лууш дерг хьан туйно доха ца до боху иза. ومن الأشياء التي لا يفسد بحصولها الصوم, марха ца дохош долуш долчу хӀуманашах ду, الدم والقيح الخارجين من الأسنان واللثية. Цергах, масалан, церга ноткъа йоккху, я цӀий доху, я лош хилча, я доьланах ноткъа, я цӀий хуьлу боху. Иза хьан багара араяьллера аьлла, цо а дохош дац. إذا لم يرجع إلى الحلق, цо багахь и шен хьан гучуяьлча, къурд бина кийра яхийтина яцахь. То есть багахь яра аьлла, ахь и дӀайоккхуш яра аьлла, марха ца духу хьан, амма багахь иза гулъелча, ахь и къурд бина кийра яхийтий, тӀаккха духу хьан иза. ولا يفسد الصوم باتفاق العلماء, Ӏелимнехан барт хилла хӀума ду, нагахь санна доьлах я цергах хьайолуш йолу ноткъа или цӀий ахь хьайн кийра багара дӀаяьккхинера аьлла духуш дац. ومن الأشياء التي لا يفسد بحصولها الصوم, марха ца дохош долуш долчу хӀуманашах ду, الاكتحال حتى ولو وجد الصائم طعمه في حلقه. وإلى هذا ذهب أكثر الفقهاء لأن العين ليست منفذا إلى الجوف. БӀаьргаш хьокхуш йолу суьрма олу цунах, бӀаьргаш гонахь Ӏаж еш йолу. И хьаькхнера аьлла духуш дац боху дукха болуш болчу Ӏелимнаха, адамийн марха, цунна чам, цунна кийрахь, шен легашкахь хаа беллехь, тӀаккха а духуш дац цунна аьлла иза. Дукха болчу Ӏелимнехан мнение ю иза, цхьаболчара духу аьллехь иза. ومن الأشياء التي لا يفسد بحصولها الصوم, марха ца духош долуш долчу хӀуманашах ду, ца духийтуш долчу хӀуманашах ду. إنزال الرجل المني بتقبيل غيره له من غير اختياره ورضاه. Стага шен лаамах доцуш цхьамма Цунна кхечо барт баьккхинера аьлла, цунна духуш долу, цунна адам кхоллуш долу хи деха арадаьллера аьлла. Цо шен лаамца и дина дацахь, и реза волуш дина дацахь, оцо цунна марха духош дац аьлла, ولا يفسد صومه باتفاق العلماء. Ӏеламнехан барт хилла, цу тӀехь и духуш дац аьлла. Вежарий, вай хьахийна долуш долу хӀуманаш юкъахь массо а Ӏеламнехан барт хилла сецина доцуш долу, дукха болу Ӏеламнах иштта ду, делахь цхьаболчара дац иштта аьлла къовсина долу хӀума дац иза, разногласех хьалхавала шен марха лардан дитар гӀолехь ду шуна. Даже если и духуш дац аьлла ойла йоккха елахь, делахь и разногласие цигахь йолу дела, цунах ларвалар гӀолехь лоруш ду шуна. АллахӀа ша реза волчу хӀуманна тӀехь тавфикъ лойла вайн, АллахӀа ша реза мел воцучу хӀуманна гена дохийла вай, Ӏалашдойла вай. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل وسلم وأنعم وبارك.